Ibihe byiza aho muherereye hose, mukomeze mugubwe neza cyane. Ni Gisenyi Komisiyoneri muri kamera zanyu. Uyu munsi turi mu kagari ka Mbuga Ngari hamwe na Demarage, aho dukunze kwita mu kibaya. Murabona view yaho. Iyi ni zone nziza, iyi zone ni nziza pe, kandi ni zone y'ubukerarugendo. Kameramani natunge kamera hano tubereke ibikorwa tuje kubereka uyu munsi muri Gisenyi Komisiyoneri. Tuje kugurisha ku mafaranga turaza kubabwira. Aha hantu hafite ubuso burenga 600. Muri make hano twashyiramo inzu zirenze 2, kandi n'abantu bashaka kuza kugura igice twakibaha, ukazana miliyoni 80 hose hamwe n'2, cyangwa se ukazana 41 tukakugabira kabiri. Ibyo biciro mbabwira nta discussion zirimo, ugomba kuza ari byo wakurikije, nta gihinduka. Hamagara kuri nimero yacu itishyuzwa 60 70, cyangwa hamagara kuri 078 300 87 5. Murabona view yose ya hano muri iki kibaya, murabona ukuntu ari heza, neighborhood imeze fresh cyane. Mutugane kuri izo nimero twababwiye, muzane amafaranga twababwiye. Tutarasoza reka tubereke ubuso bw'imbere. Wow, uje mbere niwe twaha ubuso bukora ku muhanda wa kaburimbo, uwa kabiri akora ku buso bwo mu rubavu rw'iyi pariseri yose. Zana miliyoni 41 utware igipande aha hantu. Ubuso 300 washyiramo inzu y'ibyumba 4 na salamanje ndetse n'igikoni cyo mu nzu. Hagasaguka parikingi y'imodoka 2. Ikindi rero, za nimero twababwiye muzihamagare. Twababwiye umurongo utishyuzwa, tubabwirana nimero mwakwandikira kuri WhatsApp. Iyi pariseri ntibacike, muze mushora aha hantu kuko ni ku giciro cyiza. Mushobora kwiteranya muri babiri mukaza mukahagurira hamwe mukigabanira, cyangwa ukahagura hose kuri miliyoni 82 z'amanyarwanda. Reka dusoze tubabwira ngo muhahe muronke, ubutsinzi bwanyu n'ubutsinzi bwacu, turabakunda cyane. Ikindi twabibutsaga nuko dufite abafatanyabikorwa bacu muri iki gihugu cy'u Rwanda, aribo Marshal Rio Estate. Aho Gisenyi Komisiyoneri iri niho Marshal Rio Estate igomba kuba. Ikindi, Marshal Rio Estate ifite amashami menshi muri iki gihugu: Rwamagana, Kigali, Musanze, mu ntara yose y'Iburengerazuba, by'umwihariko mu mujyi wa Gisenyi. Turahari ku bwanyu. Bihe byiza.